Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Amashina andi nebo Victor Kapungwe, Mr. Ground FBI. Ndemona na mwishibe lyashi ili mine ba ground te bantu bakwangala kumwali umfa chalo chonse ngeshi nadani Mr. Ground FBI. Ndamye balyonse ine nchidi wakutwalira kwa masange nga wasenda ground ati wakwangasha ukesalira palast ine I don't care ama nonsense nshifwaya. Kuli lya shero ndiye umfa wale security mu social media ama audios, ground mouse sampa, it's very simple. Lyonse ndalanda politics te abana boze turafwa okulya ba mouse sampa ni ba president obo support ine mu chipanyi cha PF. I know everything, that's why namebra tinampera 72 hours cause nindishiba I know information yonse ofutu abomala ba mouse sampa ine shiri muntu wakwangalirako na mipera 72 hours. We need justice. Tetindela ala pampasa ba boss bale kwerendeke fyo fyana tafya bombe. Tetindela ala mungando mwabulana ka radio ba boss bale pe mama aircon. Tapali na bale mbomfya bo muleba lingufwa e kampamba mulenga kampamba mulenga wakaele. Stop misleading Zambian people. Enenga nambe chintunga mbafye. Limembero na ambile ruruli lwa MPF. Nalwambira chichi panchile na sampa until twapwishe mission. As we are done mission yesu twalipwisha ifuna cha America. Inchi toyo batupele ba boss yalipwa. So na ila ntiri ndependa count down nga chakwe bati mwafirwa ukumfwana na ine. I'll take ba media monse mu constituency omo twapita itej mumbwa wacha constituency konse kuma district ina I don't care. Hi Mr. Ground FBI mwalindishi ba ine shakwata mwenso. Ine nshipitana mumbali inocho ndefu akulya tetindela la panshi tetindela tafya bombe fofyena. I know I have information kuti mwadilite fo mulefwaya mwachite fo mulefwaya kwali bana backup. Echo ndefwaya ine kulya ba politician te te akwangala kwa ma politics mulanda mwebe na te abana bonse turafwayo kulya. Apamfikire ni pane mbene mbene alimyebera ati mungala ntona mbatule amba. Na alimyebere 72 hours imiperenga nakwata natufiro kumfwana ndese ndaba media na lambo kwende chalo chonse. Filafine nalenda na lambo kwenda. Era ni ngufa mule nchita intimidate ate ground ground. Wauma ground ni shwa ipaya. Nga waikata family ground ni shwa ina nchitina muntu na alimyebera nalikuwa tene mboteni pamatako. Na kwa tene mboteni pamatako. Inacho ndefu we need justice. I know convention tu akwete. I know ne wale chama Blaise Jones fila eko na alikulia. Bonse wala watu waitire mu district bonse wala baishire kulo eyewitness. Amwe chief kulira convention kuda. Fyonse fya letikani ndishiba. So echo ndefu ni justice. No kulya na ine ndiye ngufu eko bwino. Politics te yabana. Teti umuntu ale kwere ndeke ine ndiye ikala panshi. Panga ndachakwata nakapuna napa kulala nchakwata. Tefe tuombe fyo. Ba president ba sampana ba 100%. Inenga naisa pabweru ni chashupa. Kale sana namba ama programs. Teti wakano kufanya fina nguni Filipina Filipini. It's not good. Echo ndefu ni ndalama. Inje na ine ngufu eko bwino. Na alikwata abana. Apa ndiye kuskulu mu grade 10. Mission yesu alipwisha. Job yesu yali yakweba ati nga twapwisha convention nishi mwasalula baiche. Twalipwisha pa 24 October. Twalishiba fyaletika. Mission yesu apa fyonse fo twaprenene ifo twalipwisha mission yesu. Yali ati independent abantu balaisa mukusefya era twapanga omungalato wabanombani convention. I know everything. I know 100%. So nga chakwati 72 hours yapwa tapali kumfwana, I'll take any media kwamba okuya mu rural areas, nga ni panshi nkalaenda, nga ni njinga nkalabomfya, because ocho ndefu akulya. So na mipera fefika fine apa ndependa countdown nga yakwana 72 hours, 72 hours nga yakwana tapali fititike. You will see. Ninkwata ensambu sha kusenda ba media okubatwala ku Mambwe, ninkwata ensambu sha kusenda ba media okubatwala ku Vubwi, ninkwata ensambu sha kusenda ba mimbo okuya ku Mumbwa, ku Itezhi-Tezhi, ku Southern, any province. Tenife tumfwane. Politics teyabana naine ndefu okulya. It's time naine ngufueko bwino. Nalibomba kale, ninkwata ama challenges aya youth apa mwingi omo mfwile okupita ndelala panshi nokulukula ekalipa kwangaloko. Politics teyabana iyo mungalatola mbatule yamba. Nalikwata ensambu ya kujoina mu UPND, nalikwata ensambu ya kuya mu NDC, nalikwata ensambu ya kuya mu any political party. Politics tamwaba permanent fila chishani enemy takwaba. Lelo linanga ndipo nachinjamana choke nalaya kuli group 3, lelo lino nachinjamana nalayo kuni politics ituchite umuntu ku nembwa ngataule isunga ilaya efo yaba ma politics. So 10 fe tumfwade 72 hours okutaila kumana tulanshane. We need agreement, tusainishanye. We need nelo nde campaign cha bakateka basampa balebele kunde chita media mulande bomba nishini nchiba chinindi ani ndikuta not ndepembela 1 pin per month. No. Ma politics atuchita na liba paliskin nimbona bengale ntana intimidate. I don't care. So now I know I have information to tell the Zambian people. More information. Paiya shida convention. Peli ya shoro tuwale pitana muma rural areas, muma district. I know ine shila ndafi. Shili muntu wako angala kwa ine. Ilili ya shina ala making kwa we need mbone bushe amendment constitution ya PF yala ndashani. Bushe convention manifesto ya PF yala na alambo pitulukamo muntu onsala luba. So 72 hours nalabwerera kunuma kubaki huko ngayakana 72 hours tatumfwene nalabwerera mutu alepita munsi na ama papers yonse nalikwata. I know ama papers yada official yalatwale ndana ya PF registrar yalo mwatupere nalikwata. So before tafurafika okutali, please chen twikale pamo tulanshane pantu apandemye batafya wame mungala tuna mbatu fyala bamo nalasenda ba media okubatwala monse mu ma district, mu ma constituency, and I don't care for kwa kufira ngamulefa mukanjipaye. I know ero nalapanga na video iyakweba yakwa in case nafwa. I know ma politics aya kuli abalenchita intimidate ndefwa nje bechalo no mbali nefe video nalapanga anytime nindishiba kuli abalenchita intimidate inenda chishinka nshipitana mumbali ifyatitike kula nkalanda nga nakawa fyashupa nkesa pabweru nkebe chalo na mipera 72 hours. We need to lanshanyo wino not fyakutumira omuntu atilandana ground ndiye mifwafe face to face ine ndiye baba boss basampande wafa tukekale face to face tukalanshanye na bonse fe bali of opposition. We need to kulanshanya 72 hours countdown nambi na pere mairo statement apano mbapa ndependa ni countdown ngafyashupa ndesenda ba media panono sana imuku ya kuchiyenge pali aparwa kula monse mula munsumbu. It very simple tetinkano kuya kulya one Zambia one ni democracy ninkwata ensambu ya kuya ita abantu bonse otwalita mobilize. So echo ndefu afe kudya na ine ngufu bwino tetindela la pampase chiteni po chimo before taila kwana 72 hours fila moneke fifine but fika ya kuntanshi na ine wine mule mbona fino fino kuchepa but issue ili wanu denga na isalanda ichalo chikema mweza mwalikwata ba security weza mwalikwata fyo fimi fishanshani mimbulu abena Zambia abamule munaba nemfuti ine tabatina kuti aiso muntu nemfuti ena ishile feneri bo libembo foto apokero buntungwa ma politics ayaka ifi naine nabaika fire nambo kweba toke bane abapena nomba na fivipa. So ma politics ateti ndande fingi ocho ndela ndapo we need you kulya na ine teti ndela la punch 72 hours countdown ndelo lelo kuli siva makoze kuli aya office kupitira muri basampa mu office mumwabo. We need to tulanshanye politics nse bana wikute kulya na ine ndefwa teti ndela la punch ifyo fyana tafya bombe nalikwata ma problems ayi sana nikwata bakashi nikwata otubana teti ndela la punch kuti mwanse kati eyo wabikati politics kulya abapena mission yesu yalipo ifo twalipisha convention yalipo as we are done cyo tulelolera kuli civil pia. So ifo nango munsha uteta fikwe tene nchitwe fyo imwe mulande mulefimba mulepoka ine nomba ni mipera fe 72 hours nalambo kupitamo monse. Ine ku making ukweba ati again mungalato number 2 walabomba. Filya fine twalandile ati mungalato tubabomfeshe ba hijacker. Apa walaba nomba nifi ulebomba mungalato na umbi. So I'm warning you. Please na papata cheni tuikale pamo tulanshane before tafilayo kutali. Cheni tumfwane tulanshanye. One Zambia, one nation. We need democracy. We need justice. Because noko kwina mule kutukila ati muli protected tafya kawame ngana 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 fulwa inene Mr. Ground FBI. Tafya kawame ndelanda. Nkaya sendama ngani pakoti nkasendama wanu yen sendama fe pakoti. Ngani pa police na popeni nkaya ikala ngani 24 years. Ina I don't care. Na believe no kukakwa nakakwa. So pangeni pochimo within 72 hours. E update na mipera lero. Countdown. Ndefulo lero kulisiva makozi. Please na papata. Thank you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.